Sir, puilano phung kaham sir. Chwng nugwi mankha salnwi saltham swkang, miyani salsa swkang bahaino Jompuijola, Takarjola constituency ni bisingo tei Khumulwng thaio bahaino kwbangma jwngjal tei tabuk political party nini Tipra Motha, BJP, obo hai tei clash nanglai tonglaimani. Miya bo haino party office soksa laikha, o swkangbo party office soksa laikha. Obono tei lukurokno nini tamo kok kwcharna muchung sir? Ang bo nukha, abo je Jampuijola subdivision tei Khumulwng thaio thangnai saltham salbrwi je jwngjal wngwi tongmani, abo belai khe uanamasingsa. Amtwi jagao ang political kono kok hai sana naiya, kintu jeta ang sana naio je oro je kwnwi political party, aborokni supporter rok, borokni bisingo je jwngjal nangwi tongmani, party office sok sanai, nogo thangwi nok je swbainai, tai lukurokbo i bisingo onek hospital rok ma thangkha. Abo belai khe uanamasingsa kok. Abo dakti dakti no abono mwthaknai nango. Aboni bagwi ang koinai je kwnwi political party ni je senior leader, chakra twidulnairok, borok dakti dakti tai jora abo khaiyawi oro thangna nango, achuknani nango. Jani jani supporter no tubui je bahai khe tong kwchang tubunani, oro je jwngjal nangwi tongkha abono mwthaknani, abono khaina nango. Tamni bagwi politics no twiwi, political agenda twiwi amtwi abo wngmani. Politics to wngna nangnai je program, kormosuchi, samung bwtang. Politics to je thamchi bai, tai amtwi khaiwi je hor sok sagwi, nok swbaiwi, borokni bokhorok katra riwi politics wngya. Abo bai politics jitiya. Abo bai politics ni je objective, naisingmung, kono political party abo bai abo khaimaniya. Tai ang political party ni senior leader, chakra leader borokno simiya, ang koinai ba ang kobongnai administration, state government administration, sudu police simiya, police tai civil administration, oro ADC ni bo headquarter, ADC ni bo jara administration, borok bo ekta role play khai tongo. Borokno kobok di, borokno ring di, achuk di. Ebong amtwi khaiwi je abono bahai khai ekta control khainani. Tai ang koinai je ang nukha, ang bumung khulliya o jagao, je oro kisu leader, aboni bisingo je constitutional post tong, achuk tongnai, amtwi leader bo tongo. Borok amtwi ghotona no bahai khai mwthangnani, bahai khai je chwrairokni bokhorok tungkhlai tongmani abono twi lunani, abo khaiyawi je kokrok social media o, media o sai tongo, abo bo chaya. Abo bo je o jaga o leader rok kisa matured wngna nango. Tei amtwi khai nwng jodi chwrairokno, supporter rokno nwng jodi tungphla rio, hwnkhe tamo wngnai? Tini khoroksani nok khamkha, khna nini nok khamnai, kaje amtwi kok sanani uchit ya. Borok bo buchirani wngthung. Aswk jora tei aboni twi ani kok sana nai. Sir, tei kaisa swngmung, tabuk tong kosong lukurok, bahai khe hwnkhe Jompuijola ni lukurok, Takarjola ni lukurok, Khumulwng amchai ni lukurok, borok o jaga o tamo wngthai klai, karon babaisa political party ni borok rokno bobo uskani rwi tongo, yang bo uskani rwi tongo. Tong kosong lukurok ni bahai khe tongna klai, tamo samung khlai tai? Ang borok thundu koinai je borok bo kok khorang tisanani wngthun. Je tabuk Oro bo political party ni supporter abo ya. Tong kwchang tongkha wngkha nini business wngnai, nini school cholinai, nini college cholinai, tabuk khetoni samung, khetoni samung bo nichoi ogoton no twiwi abo mwthakjak tongkha. Abo bo je kaham khai cholinai. Kaje public borok bo o amtwi jorao politics khibiwi je na amtwi tang, amtwi ta khai. Jotono thansa wngwi jodi borok bo khorang tisakha hwnkhe, nichoi je khoroksa khoroknwi tongnai ukulogo tongwi amotwi je ei tamo hinai hor phnang nainai borok manslonai abo nichoi ekta jaga phainai ang bongthani bo abono ang koinani. Sir, senior leader hisabwi Tiprasani bo party ni bo sir hasteni. Chwng tabuk o jorao tumungno abo agi bo tongwi thangkha tong kwchangno. O jagao jodi CPM party ni wngwi Khumulwngo jodi haste o Khumulwng road jodi administration chalogwi tongkha hwnkhe nongni tamo samung khlai thai tongkha mo aphuru? Na o kok sakhai abo politics wngnai ang abo saliya. Ba ano ang miya kisa chikon tei khai kaisa post rikha. Khoroksa takhuk ano advice khaikha. Tamni bagwi norok oro thangya. Hwnkhe o jaga tabuk thangkha hwnkhe abo ekta subidhabadi opportunism wngnai. Jena amtwi je opponent political party bisingo walai tongkha, o jora thangwi a romnani sogwi kha hinwi hinnai no. Ang abole je soi lama wngnai ang hinya. Ang oro thangya phano, kwcharo tongwi phano, je o incident ano bo khub mane wanama singsa abo, je abono ang bo mokol mane karmaiya abono. Kaje kwchala tongwi phano ang hinnai jena abo ekta jagao je thangnani dorkar. Oro tongwi political party ni jani jani ideology tongo, jani jani samung bwtang tongo, program tongo. Abono twi sabo kaham khaimannai lukurokni bagwi abono sadi. Kaje ang government chini CPIM tongkhe tamo khainai tamo khaiya. Abo sakha hwnkhe abo kebono sajamani wngmano ang abono tabuk sana naiya. Hambai sir, lukurokno kok kwcharmani bagwi miyani.